Buenas tardes amigos, ¿qué tal? ¿Cómo están? Espero que estén muy bien. Y vamos por aquí con un videíto que se titula Los Naranjos. Es de Ignacio Manuel Altamiro. Y dice así: perdiéndose las neblinas en los picos de la sierra y el sol derrama en la tierra su torrente abrasador y se derriten las perlas del argentado rocío en las adelfas del río y en los naranjos en flor. Del mamey, el duro tronco picotea al carpintero y en el frondoso manguero canta su amor el turpial y buscan miel las abejas en las piñas olorosas y pueblan las mariposas el florido cafetal. Deja el baño, amada mía, sal de la onda bullidora, desde que alumbra la aurora jugueteas loca allí. ¿Acaso el genio que habita de ese río en los cristales te brinda delicias tales que lo prefieres a mí? Ingrata, ¿por qué riendo te apartas de la ribera? Ven pronto que ya te espera palpitando el corazón. ¿No ves que todo se agita, todo despierta y florece? ¿No ves que todo enardece mi deseo y mi pasión? En los verdes tamarindos se requiebran las palomas y en el nardo los aromas a beber las brisas van. Tu corazón, por ventura, esa sed de amor no siente, que aquí se muestra inclemente a mi dulce y tierno afán. Ah, no, perdona, bien mío, cedes al fin a mi ruego, y de la pasión al fuego miro en tus ojos lucir. Ven que tu amor, virgen bella, néctar es para mi alma. Sin él, que mi pena calma, ¿cómo pudiera vivir? Ven y estréchame, no apartes ya tus brazos de mi cuello, no ocultes el rostro bello, tímida, huyendo de mí. Oprímanse nuestros labios en un beso eterno, ardiente, y transcurran dulcemente lentas las horas, así. En los verdes tamarindos enmudecen las palomas, en los nardos no hay aromas. Para los ambientes ya, tú languideces, tus ojos ha cerrado la fatiga, y tu seno, dulce amiga, estremeciéndose está. En la ribera del río todo se agosta y desmaya, las adelfas de la playa se adormecen de calor. Voy al reposo a brindarte de trébol en esta alfombra de los naranjos en flor. Así termina, amigos. Espero les haya gustado. Hoy estuvimos románticos y bueno, ¿por qué no poner un poquito de romance de vez en cuando a estas imágenes tan bonitas que también deben de guardar muchas historias de amor, esas paredes que vemos por allí? Amigos, los dejo disfrutando lo que resta del videíto y nos vemos en el próximo. Sean muy felices y hasta pronto.